Autonomous Council Taxation Sai Campaign Case A Chelangsi Aron Repen Biha ka chokle madim kang habda. Bogijan Forest Bide Kaunatum kang huat hang pia gari pen kineblong. PMGKY akichoya sang surihini raingko rahini ningkan there pochiklo an pipon thupo. Kardom pini Karbiang Long Life Prime Time birta long pen nilisa major bon killing pi nonerjoik tha birtang ton pen. Karbiang Long lake 6 schedule hawar pina potsi inglong aso pen kapre ka khai tum biha choklemji pulote trading license pendang lok ason kichokli malu dovek nangji. Kichokli malu ave pulote biha matsi choklem long le. Bangso jok dilai soil conservation along lialong aron repen plastic inchina chera biha ke claim adimalong pini Karbiang Long Autonomous Council Taxation Sai Campaign case e tum chelangsi kang habda. Lasonsi kidam tang penang ana porpen dilai check gate atowar pia dungalong kedo soil conservation along lialong aron repen inut Morigaon district asor Muhammad Abu Tahed dopathir ponsi bangso phialang li thangalo ave pinpen ting inchin pepara check kinama dilarsi pangni polo. Bangso buta case e bokajana rupia tumpen birta longsi Karbiang Long Autonomous Council Taxation Sai kamatuma phan pachini ponpen pinia dimalong anpale damsi inghabdam cheklo. Bangso dealer kang habdama hu dealer pen nang kache thandun ke nili aron chini ne datlo laso joksi lapusi claim ronglo setame tongsekot pen council damsi jesemar dam pusi ningje pon. Muhammad Abu Taher. Hah? Abu Taher. Abu Taher. Oh, ঘর কত আছে আপনি? ঘর মরিগাঁও ডিস্ট্রিক্ট। আচ্ছা, এটু আপনি মরিবাড়ি। এটু কি বিজনেস করে আছে আপনি? এটা ভাঙা টোটা। হ্যাঁ, কেমন সাল পারা করে আছে? আজি 5-6 সাল হবে। আচ্ছা, আপনি না জানেন নাকি এটু লাইসেন্স থাকিব লাগে বলে? হ্যাঁ? হ'ব সোমবার দিন মই যাম। পইচা লৈ কিনে সোমবার দিন যাম। আপোনাৰ পইচা। ট্রেডিং লাইসেন্স দিয়া ওলাব? ওলাব না? হয়। অঁ, আজি কি এইটো কাউন্সিল এইটো ছাৰবিলাক যিটো আহিলে এইটো কি কৈছে? কৈছে লাইসেন্স বনাব কাৰণে। Bangso hu taxation superintendent pen kaningche tengke dilayana checking bang bomahut elo adim scrap mate lohatina plastic biha ke claim adim license ka ve thekpon longsi ahem phu aphan pachinkir cheklo license ave tiga bangke labangso biha paklem long lelo athe Karbiang Long district bangke trading by non tribal arona tengpen inglong aso pen kapre ka tum ana bangke trade license ave tiga na bangke kulat ingpulong leipusi pachini pon Lasi inglong aso pen kaprek ana bangke kumane tum trading license ave pin pensi kulat kang puthek dun long pulote hamphang asong atum aphan nang pachini ta me pusi ningje pon la son checking wang bomut long adim la scrap pin e metal smaha la so dukan license ave thekon si ni ahem pu phan pajabon theklo la se mon la license ave tik ya lang tum la so a business bang ke claim lang lo athe Karbiang Long trading by non tribals around thing kan you tum la so ke license avitik trade license avitik e tum dukan pulong le bang khai ke la so around thing bensi you tum la so dukan in kirang chelo Bangso soil conservation along lialong saikama hin pen thengpi thengprang emat ingnam rai koma saikama tum aphan pilone pipelone setame nona bangke angtan pen ke wang atum aron ripen duthiplo Bangso butak saikama tum aphan pachini pon lopusi case e bokajana rupia chunbang nobin rong pipen ninje pon pelo dak dela hawardis tame lason illegal business claim lason dopi athe kwan ma revenue council long keli lason lele lasi angtan min ke wang amoni atum si ladak kang hu business bang pinanang ke claim do non ladak la non la so lom bukali lo kapre non la so hem tame ladak trading license avi pen cheng lok la pen along le tamil dak soil conservation along le la sinili soil conservation department man sami si chungling tung la pen ili information ki pitang do alang li tum ladak atheng pi e prong la so theng pita forest department phan pi ne pi pe ne kuma ne hem puthang a chini ne la sinili ke dam tang isame soil conservation department man da pachini lo Kibang jilangar ni dilai hawar aron repen bihana ke claim atuma phan ke langding de kang hapon labjia phansi chisik pon loputa ningje pon thu
Dilai pen Bijoy Rongpi Karbi Anglong Live. Kidam tang phai kuni ni phai ko rake thom ajo jerlo por phai krehini malom North Eastern Silonijan Forest Range ke parlo ihum bolero pick up gari pen siguna thengpi kanghu kenep dunlong non malom ajo wang Karbianglong ingnama thengpi ke rok kanghu pen Karbianglong pen angtana district mate golaghat jorhat anat ki jor damji pujoy joy pen birtalong dunsi ajo narlo ingnam rai komasai khetum ke ton kelang kapangching paduponlo Lapuson ke ton kelang aporhut kedam tang phai kuni ni phai ingkora ke thom ajo jerlo AS05 AC 1102 ihum bolero pick up gari pen siguna thengpi inghu ponsi ke jordam chia phan ke pon bomahut ingam rai komasai khiatum thekdun longsi kinep dun chia phan bor ilo Lapuson aporhut forest gari puchini si koilamati ramterang elephant corridor rong along pasang si gari kate waratuma bangke kat erlo Ingnam rai komasai khiatum pen kapachini duna tengke Kenep long atheng pi ke do anta siguna theng pi sai de laso atheng pi kula long Jordan pulote sikasuri truck cap long ji pusi pachini po nonamat laso atheng pi lapen karthang agari Silonijan Forest Range asa hemalong van that si sis pi that lo pusi pherangke atheng no North Eastern Silonijan Forest Range ACF pronap teron pen thanpon tum jitu la patrolling duty mari bom hosi laso truck bang ke bang pusi airport nang thani lo dak amasi latum phan theklong lo mat la patrolling duty atum phan theklong lo amasi la katewar atum mate chong hu atum katla pusi airport nang pi lo sila dak ke especially tik fanta side seguno fanta side la pen jitu government relation around 60,000 bagui Kanghu tumaphan kiri ka khuruga sai deng bomji puta ingnam rai komasai khetum pen pachini don Labangso kanghu thengpi Bokejan Forest Beat Account Forester 1 Dorsing Timung lapen Arya Sangho tumahin pensi nebdun longlo Koilamati pen Samson ingti Karbianglong Live Kedam tang phai kuni ni phai ko rai siarni ti chomarong along inut Krishna Bahadur Pradhan ametha asaimu ka choklem bomahut tengkheng tutsi apran armutetlo Bukulia Police Station ke parlo ti chomarong along kedam tang phai kuni ni phai ko rai siarni Krishna Bahadur Pradhan ametha rila long sai katiki bomahut inut ji langso amekar ronjit so bang dunsi tengkheng dutlo Bangso ka tengkheng ahut ahir kang tang ragajok Krishna Bahadur Pradhan aphan se kelangja phanpura Dipu Medical College and Hospital along anwanlo Bonta areng ke so ahir kang tang ragajok kedam tang phai kuni ni phai ko ra piarni aprantam jelo Bangso jok Bukulia Police atumpen adai ke do bang puronjit so phan nep ingnang dampen Bukulia Police Station along case number 61/2021 pabonponsi Pini District Judicial Court along anwansi Pini ama District Judicial Court himpen ranjit so phan District Jail along Pondetlo. News report Karbianglong Live. Pradhan Mantri Garib Kalyan Yojana Scheme pen kapanong pon linpho ke choy sang kang haponing chia berta pachitak pon igderapi Central Cabinet kang ni pona mailong puthot labang so ke choy sang inkir pon pelo pura lamrai deng pon thu. Kedam tang corona ki umplu ba porahut rara tumapan ke cholong le ki chunlong le pen kapajok poncha phanpura Pradhan Mantri Garib Kalyan Yojana Scheme ke joy pen radalong an sangpali damlo Bangso phi det pia dangalong covid avur nang jumbom theklong si kedam tang pre chiklo ki jut anabangke ake joy pen kirona sang satami ington pon koklo Bonta cabinet along pen nala tum sang ki pikang ton ko puthak kachedom tun kavedera jok puthot rara tumaphan ake joy pen sang pi pon thulo nang pusi chirai pon thulo Bangso ke joy pen kirona sang puthot ke bang ji surihini rain koira hinia ningkan there po chiklo anrara phan ake joy pen hi pon thu po pusi chirai pon thu Pinpur me kedam tang corona ke so bura joine surihini rain koi ningkan jangmi chiklo pen bangso ke joy sang ki pipona hut det pia dangamulu ka phan Prime Minister Narendra Modi ke ja sarkar pen pipajir ponlo Bangso PMGKY scheme pen kuti trokner ke bamulu ka phan pajir ponlonglo Jongsi nangli tumang bong pen kumadne kilong dunde lapuson dolang pulote toll free number 1800-180-2087 anporta 1800-212-5512 number along humri ikpen complaint ki ignore. News Desk report Karbianglong Live. Non ke bangji mati jonga chiklo ni phai clear ni chonghor ni ke joy mate solar eclipse klangji
Bangso Chonghor ni ke joy kadugawe ghonta pli anapor ke enjiang ringdo. Karbiang long life kelang kaching honara phan isi kenang soda birtar juitha. Surihini rain ko rai simate pinning an inkan ki jut mati jonga chiklo non ke wangjini phai player ni aphan son thana tumpen kapachini pona birta la puson hello. Labang sorni ilitum kaddo kaveta arni chongho ke joy mate solar eclipse theklong po. Bang sorni chongho ke joy kapang cheng ponjia porlake ada por phai kepra minute pho kepra sir kepensi cheng pon po. Kaddo kave ghonta plia porang bong arni chongho joy pon po. Bang sorni chongho ke joy por kapat jut ponji lake arni kang sam por phai ke thomra minute troxia. Bang so hut Antarctica, South Africa, America lapen Australia longpen klarda ka mohor klang ponji. Lason sili tuma det mate India penta prek jam adime longpen chonghor ni ke joy klarda ka mohor ke klang ponik ji angring do. Bonta eson nili tumang bong kachini damdang jia bangke la puson hello. Chonghor ni ke joy bom la puson porahut e mega benka paden de pinpen kelang dun de det jia phan son thana tumpen kachuning rialam thei paklang pon. Ni krep hobena phi puthot chiklo chongho ke joy mate lunar eclipse elitum thekpon thulong po. Ningkan ke pajut mati jonga chiklo ni phai player ni chonghor ni ke joy ang thek sumindarang kang piarat thekpon thulong po. News Desk Report Karbiang Live. Tangte bini prime time abirta ke la ponsi kang toniklo.